Ar hítara Sulaimanor hókumotor zomanar mazé ó jadu ar montoror fisáli fori giyói, ziín cóitan óle forito. Ar Sulaimane kufíri nógoré, bolke cóitan óle kufíri goijjé dé. Ze cóitan óle manúic ólore jadu cíkaito. Ar hítara ó jadur fisé yó fori gilgói, ze jadu Babul cóoror mazé duwá fíricta Harut ar Marutor uore diya giíl. Hé dunizone otún foijjonto honíkkoré jadu nocíkaito, zetún foijjonto e hotágan nóho, añára emtahán goríbolla aiccí dé, tui kufíri nógoríc. Tarfore yó hítara dunízonottú jadu cíki féle, ziínor zoriya miya bibir mazóttu forók gorí de. Ar Allar hókum sára híinor zoriya honíkkoré nuksan gorí nofaré. Ar hítara eén jadure cíke dé, ziíne taráre nuksan de, fáida node. Ar cubá sára tará zane dé, ze niki jiníc híinoré kine, mani jadu ar montor, hítalla akérotor mazé honó hissá nái. Ar hítara ze cizor bodolar mazé nizor janoré besi félaiyé, híyan bicí bura de hotágan tará zani tóiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cóitan mordudottún Allar faná sair. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس، خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Yohúdi óle hoóde, jonnot honíkkalla noó, cúde añárálla. Ó nobí, tuñí hoóido, zodi akérotor gór Allar nozdik muúmin ólolla noói, cúde tuáñrálla óile, tuáñrár hotáre tuáñra sóiyi óile, tuáñra mootor arzugán goró sai. Mani, duniyair toklifor mazé kiyólla tákita, jonnotot soli zogói. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Ar hítara honótte mootor arzu nogoríbou, ó amólor zoriya, ze amól tarár háte age foóñsai félaiyé. Ar Allah zalem ólore bicí zanoiya. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. Ó nobí, ar tuñí hítararé foittó maincóttun aró háiyator uore bec lalsí goróinna faiba. Ar mucrík ólor bútottu yó foittó ekzon háiyator arzu goré, mani oin fuñzoiya ól. Zodi hítararé 1000 bosór háiyat diya gilé yó, háiyat híyan taráre azabottú dur goróinna noó. Ar hítara ze ham goré, híin Allah bicí dekóinna. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Yohúdi ólor bútottu sóal goijjé dé, "Ei Muhámmod, tuáñr hañsé wohí ane dé íba hoón?" Juab diyé dé, "Híba Jibril aláihissalam." Tará hoiyé dé, "Híba eri añárar ducmon, híbaye Allaró azab ane, ar zominor mazé dóñsai féle. Hétolla añára híbar hóbororé no mani, añára cúde Mikailoré mani de. Allah formaiyé de, ó nobi, tuñí hoói do, ze manúic Jibrilor ducmon, hítattu guccáye mori zon gói sa. Híbaye de Allar hókum loi tuáñr dilor uore kitab híba nazil goijjé de, zibá agor kitab ólore yó mani loinna, ar iman wala ólalla rasta dehái doinna, ar kúcir hóbor doinna. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Ze manúic Allar ducmon, fóricta ólor ducmon, foigambor ólor ducmon, Jibrilor ducmon, ar Mikailor ducmon, cubá sára Allah kafer ólor ducmon. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. Yohúdi ólor bútottu hoiyé dé, ei Muhámmod, tuñí endila honó jiníc no anó, ziínoré añára siní. Ar kúla hála nazil óiye dé endila honó ayat ó nái, ziínor zoriya añára iman aní fari. Tarár súalor juabor mazé formar, ar cubá sára tuáñr uzu aññí kúla hála ayat ól nazil goijjí. Mani hálal jiníc, háram jiníc, ar nosíhat ókkol, héndila aró aró. Ar híinoré ó maincé no mane dé, ze manúic cín naforman. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. Zettót manúic híine, mani Yohúdi óle Allar loi wada goijjé, héçe bútottu ek dháye wada híanoré melá diyé. Asól hotá óilde, héçe bútottu bicí manúic beiman. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم، كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Zettót Allar torfóttu hítarar hañsé Muhámmod sallallahu aláihi wasallam aiccé, zibá tarár asmani kitaboré yó mani loinna. Ze maincóre kitab diya giyé, híinor bútottu ek dháye Allar kitaboré fissá eén gorí melá diyé dé, zindila hók de hían noóddo zane fán. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Ar hítara Sulaimanor hókumotor zomanar mazé ojadu ar montoror fisali fori giyói, ziín cóitan óle forito. Ar Sulaimane kufíri nogoré, bolke cóitan óle kufíri goijjé dé. Ze cóitan óle manúic ólore jadu cíkaito. Ar hítara ojadur fisé yó fori gilgói, ze jadu Babul cóoror mazé duwá fóricta Harut ar Marutor uore diya gil. Hé dunizone otún foijjonto honíkkoré jadu nocíkaito, zetún foijjonto e hotágan nóho, añára emtahán goríbolla aiccí dé, tui kufíri nogoríc. Tarfore yó hítara dunízonottú jadu cíki féle, ziínor zoriya miya bibir mazóttu forók gorí de. Ar Allar hókum sára híinor zoriya honíkkoré nuksan gorí nofaré. Ar hítara eén jadure cíke dé, ziíne taráre nuksan de, fáida node. Ar cubá sára tará zane dé, ze niki jiníc híinoré kine, mani jadu ar montor, hítalla akérotor mazé honó hissá nái. Ar hítara ze cizor bodolar mazé nizor janoré besi félaiyé, híyan bicí bura de hotágan tará zani tóiya.